Kona-ba ida proposta ida 87, ha'u hanoin ne'e liga ba Ministériu Estatál, maibé Estadu ida baibain hasobu tun sobu sa'e ne'e. Tanba ne'e mak se uluk tau osan uitoan de'it, barak maka ema sai halerik, ha'u bá iha ne'ebá hodi ko'alia. Depois to'o ikus mai, Sekretáriu Estadu katak bá kesar fali ha'u, dehan ha'u krime fali, prontu, la buat ida, defende povu, sai fali kriminozu. Ne'e la buat ida. Maibé ha'u-nia proposta ne'e tanba uluk se ita-boot tau osan uitoan sobu hanesan ne'e, ha'u buat barak, agora la iha planu ida ke uluk sobu nian, se uluk planu sobu nian pasti ema la konkorda. Mas agora daudaun tau osan ida-ne'e prontu atu hakarak sobu iha parte ne'ebé. Dili hotu ona bá fali munisípiu iha ne'ebé, para atu bele. Ne'e mak ami redús 220 mil dólares. Mezmu ke ha'u hatene katak ida-ne'e uza ba ema sira ne'ebé ke bá. Prontu, ha'u hatene ida-ne'e mak ha'u dehan ne'e mós parte ida ke ita tenke halo poupansa, ne'e? Obrigadu ba biban. Respeitu ba Prezidente da Meza Parlamentu, ho nai deputadu sira, respeitu Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, kolega membru governu sira hotu, ba maluk rona-na'in sira hotu. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u responde ba de'it servisu ne'ebé mak ha'u halo, orsamentu ohin dehan ha'u lalika ko'alia tanba ministra ko'alia tiha ona. Primeiru liu atu hatán ba señór deputadu Antonino Bianco nian sobre krime. Ha'u atu hatete de'it hanesan ne'e, tuir loos ne'e ha'u lakohi atu keixa ona ka atu la lori problema ne'e ba oin. Mas ha'u haree hanesan fatin ne'ebé mak ha'u halo servisu ba intervensaun ne'ebé mak mai husi señór deputadu na'in-rua, liuliu señór Antonino ho señór, deskulpa, Sinarai. Señór deputadu Sinarai. Tanba ne'e mak ha'u sente labele, tanba ne'ebá la'ós fatin para atu diskusaun iha terrenu, ne'e mak ha'u lori duni ba. Inklui estranjeiru ida, malae estranjeiru australianu ida, tanba tolok membru governu, tolok ha'u ekipa ho ministru Obras Públikas ho ekipa tomak iha terrenu, i lori kareta atu soke tan ami iha fatin ne'ebé mak ha'u sobu, ami sobu iha Bebonuk nian. Tanba la koopera, entaun SEATOU halo intervensaun iha ne'ebá. Intervensaun ne'e mós la'ós dehan katak ohin tama mai ha'u ekipa bá sobu kedas, lae. Ami halo hela liña de koordenasaun durante prosesu ne'e la'o. Por ezemplu, hanesan mós ida ohin iha Bebonuk ne'e kuaze fulan tolu. Kuandu karta bá, notifikasaun husi obras bá mós la simu, la koopera. Xefe do suku sira lori bá mós odamatan taka hela de'it. Ema ne'e la iha hela de'it. Tanba ne'e maka husi Obras Públikas husu, entaun ami bá i ami sobu. Agora hanesan ohin dehan tau osan boot ka planu atu sobu tan iha ne'ebé. Ha'u hakarak hatete de'it katak sidade Dili ne'e, ita tau osan para atu hadi'a. I tanba ne'e mak agora daudaun ita hadi'a. I uitoan tan ita sei hadi'a tan. Tanba agora ita debate hela, tama hela iha OJE, entaun tempu ne'e ita deskansa uitoan. Kompañia halo buat ne'ebé mak bele halo daudaun sa'e ba Cristo Rei nian ba. Mas depois de tinan oin, Janeiru ba oin, ita sei sobu. Para depois de ita hotu-hotu ne'e balu mós afetadu. Komesa kedas husi ponte Maifreng até Pura, nune'e mós husi ponte Bekusi até postu Cristo Rei Becora. Husi mós ponte Bidau Santana, mota ninin de'it até terminál B2, nune'e mós to'o Fatuahi. Husi Kakau Lidun sei bá to'o iha rate ain Bua Laran, nune'e mós sei bá kaer malu ho estrada Manleu ne'ebé mak alkatraun tiha ona, ne'ebé mak Obras Públikas hadi'a hotu ona. I sobu sira-ne'e la'ós de'it iha sidade Dili. Kuandu pedidu mai husi munisípiu, ita bá sobu to'o iha ne'ebá. Tanba SEATOU la'ós para Dili de'it, maibé ba territóriu tomak. Ita sei hadi'a tama to'o suku sira, nune'e mós aldeia sira. Ba komunidade sira ne'ebé mak okupa de'it iha valeta leten, para bee halai la di'ak, ita haka'as an husu kooperasaun di'ak para ita sobu ita muda. Para bee ne'e bele halai tuir nia dalan ba tasi. Husi Lurumata nian sei sobu, ita sei sobu tan. Nune'e mós inklui señór deputadu Antonino Bianco nia odamatan oin tesik ba, ita sei sobu tan. Ne'ebé, ita bele hamnasa kontente hotu, mas kuandu hamosu ba, pasiénsia tenke koopera. Bele kritika malu, normál. Fatin ida-ne'e ser prioridade. Ita-boot sira bele kritika ha'u, mas ha'u la hirus, ha'u fuan boot nafatin atu hasoru. Ita hotu-hotu brani hela atu halo servisu. Lei ne'e fó dalan, só ke ita-nia fuan ne'e mak la hanesan. Tanba ne'e mak ha'u, talvés kuandu iha terrenu ami sobu, nia xefe do governu, primeiru-ministru, kuandu bá haree ha'u iha terrenu lakohi besik ona. Tanba ha'u sobu, ha'u sobu. Ha'u halo servisu, ha'u halo duni, karik ha'u hasoru ha'u-nia kolega membru governu nian mak iha oin mós ha'u tau-tau kedas. Ha'u la haree ba família, ha'u la haree ba kolegas, ha'u la haree ba partidu. Sin. Haree ba ha'u-nia banin, ha'u-nia tiun sira tuur hela ne'e mós ha'u la haree, ha'u sobu, ha'u sobu nafatin. Para sidade ne'e bele la'o di'ak. Nune'e mós ba kolega sira arte marsiais, arte rituál nian mak iha oin mós, ha'u husu favór, koopera para ha'u bele halo servisu. Para nune'e obras públikas, ekipa boot, ekipamentus boot sira bele tama para kompañia bele halo servisu para loke estrada para ita hotu-hotu bele uza. Tanba ne'e ha'u husu ba maluk deputadu sira, liuliu bankada opozisaun. Ha'u fiar katak sira akompaña hela, iha balu-balun apoiu hela ha'u-nia servisu iha terrenu. Maske iha bele ko'alia ba mós ha'u la hirus ida, ne'e ita-boot sira-nia problema. Ha'u halo servisu de'it, tuir dekretu-lei ne'ebé mak tula hela ba iha ha'u-nia kabaas. Agora, kona-ba dehan osan boot liu, ba ha'u atu hasai tiha mós di'ak hela, tanba ami halo servisu iha terrenu to'o kalan, ha'u husu apoiu, ajuda han paun maran ho bee Aqua ne'e husi Obras Públikas, Ministru Obras Públikas. Karik labele liu duni ha'u telefone ka bisi-bisi ba eskolta sira husu Primeiru-Ministru ho Vise-Primeiru-Ministru, señór Francisco Kalbuadi, para apoiu bee ho paun para ami bele han, ami hodi servisu iha terrenu la sees husi oras. Ami deskansa iha meiudia, depois ami fase halo mós, ka buat hotu loos ona, depois ami bele retira iha tuku 7 kalan. Tanba ne'e mak ami halo jestaun ba oras, ita-boot sira haree, ita-nia oan sira ka alin sira tau roupa ida kinur ne'e tuur hela iha fatin-fatin ne'e para atu haree de'it, ita-nia maluk vendedór sira labele okupa ita-nia estrada boot sira, ka fatin sira ne'ebé mak ita tau hela orden ba, para nune'e ita hotu-hotu bele kuidadu ita-nia sidade Dili. Tuirmai, han kolega husi bankada oin husu nafatin. Aileu nian sobu tiha ona, seidauk halo, no mós Manufahi nian mós hanesan. Sin, Aileu nian ita sobu ona. Ita sobu antes tiha, para depois ita prepara hela situasaun, osan, OJE ida-ne'e, munisípiu sira bele halo ona sira-nia planu, para bele hadi'a merkadu iha Aileu ne'e. Iha oin ne'e, ita husik espasu ne'e para transporte públiku sira bele tama ba laran. Se lae, dalan ida Aileu ne'e kloot hela, ita tama ba la di'ak liu. Ne'ebé ida oin ne'e, ami sobu tiha, ha'u haruka sobu, ami mak bá sobu duni, sira muda ba kotuk. Maske seidauk iha, sira uza hela lona de'it, para bele fa'an sasán iha ne'ebá. Ida Manufahi nian, ha'u bá avizu tiha ona, ami avizu, mas parese ke sei sobu, entaun sira rasik voluntariamente, tanba maioria iha hela valeta leten, no mós okupa hela rai estadu nian ne'ebé maka munisípiu Manufahi atu halo planu harii merkadu iha ne'ebá. Parese ida-ne'e mak sira sobu ona. Inklui mós iha Ainaro nian, pedidu mai tinan hira tiha ona, ami foin daudauk fulan kotuk ne'e mak ami foin bá sobu jardín ne'e, inklui mós uma eis kantor pos. Ninian ne'ebé mak okupa hela husi edukasaun, ninia konstrusaun ne'e ne'ebá ita sobu hotu ona. Prontu, ida fali ha'u hatán ba, ida-ne'e iha, ita iha jeneralidade, kestaun ne'e foti husi ita-nia distintu deputadu Sinarai ho señora PLP, bankada PLP, Mana Maria, señora, deskulpa. Sobre lei ilegál. Lei ne'ebé mak estatál ho SEATOU halo, deskulpa, ha'u ladún dekór naran, keta hirus. Lei ne'e ilegál mak halo servisu. Ne'ebé ha'u fó hanoin de'it katak karik lei ne'e ilegál, husik lai ba, ha'u halo de'it ho ilegál ne'e to'o hotu tiha. Depois sidade ne'e kabeer tiha, mak ita tuur hamutuk halo fali lei legál ida para depois bele halo. Ou servisu ne'e maka legál, ilegál liu, entaun ita tuur hamutuk fali halo fali legál ida para depois ita bele hadi'a fali sidade ne'e. Ida fali, señór Sinarai nian, sobre halai husi tribunál. Ha'u atu dehan de'it hanesan ita tenke separa Ministériu Públiku ho tribunál. Ministériu Públiku ne'e fatin ida para ita bá hato'o ita-nia keixa ka ou buat ruma iha ne'ebá, depois nia elabora mak nia lori ba tribunál. Depois mak tribunál notifika ita bá, mak ita bá hatán. Tanba ne'e mak ha'u la halai husi lei, tribunál. Karik notifikasaun ne'e mak ita-nia oras la hanesan. Tempu ne'e notifika uluk señór Sinarai ba uluk, ha'u-nian tanba narsá be ha'u bá tuir. Ne'ebé ita-nian la'o hela hotu ona iha ne'ebá. Orsida se tribunál bolu bá, mak ita bá hatán rame-rame, ita bá hamutuk mak hatán de'it. Ikusliu, ha'u hato'o de'it ha'u-nia apresiasaun boot ba ami-nia pozisaun ne'ebé maka, ou liuhusi bankada do governo, CNRT ho PD, no mós ho KHUNTO ne'ebé fó apoiu tomak iha debate ka, ou diskusaun ruma apoiu ha'u-nia servisu iha terrenu. Maske ita-boot sira ne'e diskute malu maka'as, mas ha'u mós iha kraik servisu ho ekipa tomak, ekipa konjunta ne'ebé mak ha'u lidera mós ami servisu iha kraik ho tahu ho udan be. Ami mós ladún rona diskusaun ne'e, ne'ebé ita-boot sira diskute nafatin ba, importante maka apoiu SEATOU nia servisu ekipa konjunta, liuliu Obras Públikas ne'ebé mak loron kalan ami tuur hela iha terrenu, ita-boot sira la'o bá, la'o mai haree hela, loron manas ka, udan ka, ami iha ne'ebá ne'e, ita-boot sira apoiu hela ba, ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, karik buat ruma ha'u ko'alia mak la kona, karik señór deputadu sira-nia laran karik ha'u fó fila fali ba meza. Obrigadu, señór.